Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini part 7 current affair of India, chini part 7 chengo 141 ni simi friends song. Friends song, nongno puila oni request khaina muchungo, takhuk norok ani channel subscribe khaijak, subscribe khaidi. Ar jodi no ani channel ni madhyome nongni kisa phano helpful wngkha hwnkhe ba video ni madhyome helpful wngkha hwnkhe norok like khai rwdi tei share khai rwdi friends song. Jodi no somosya tongkha hwnkhe comment khaidi. Hwnkhe chini puila chengo 141, who became the first Indian to win a set against Roger Federer? Roger Federer sabo phaikha, the first Indian win a set against Roger Federer. Hwnkhe sabo, Sumit Nagal, friends song, Sumit Nagal. 144, 142, second number. Which company partner, friends song, bo company partner with Indian School of Business, tamo School of Business, to advance artificial intelligence skilling in India? Tamo, advance artificial intelligence skilling in India. Sabo bo company partner khaiphikha Microsoft, friends song, Microsoft. Chini next 143. Andhra Pradesh government, tamo Andhra Pradesh government recently announced khai rikha, friends song, that the Polavaram project, tamo Polavaram project work will be resume from November 2019. Teisa choli riphinai November ni simi, friends song. The project runs on which river? Bo jagao o project hwnkhe bo river o, bo nodi o hwnkhe Godavari nodi, friends song. Chini next 144 number, who was given Lifetime Achievement Award? Sabo rwkha Lifetime Achievement Award hwnwi sabo o jagao, bo jaga at Tenzing Norgay, Tenzing Norgay National Adventure Award. Tamo National Adventure Award 2019 o. Hwnkhe sabo rwjakha, Wangchuk Sherpa, Wangchuk Sherpa, friends song. Chini 145 number, which bank has joined hand with Tata AIG? Tata AIG, friends song. General Insurance to offer the latest diverse of general insurance policy. Tamo general insurance policy, which bank has joined hand Tata AIG General Insurance hinwi sao oro, friends song. Bo bank join by hands hwnkhe tamo Indian Bank, friends song. Naidi, chini next 146, how much amount was approved? Bwswk rang approve wngkha tamni dara, RBI board to be transferred, transfer khainani bagwi to Government of India, Government of India no. Hwnkhe bwswk 1,76,051 crore. Bujikha, friends song? Chini next 147, the seven Community Radio Sammelan. Tamo seven Community Radio Sammelan held in which city? Bo city o hwnkhe right answer New Delhi. Tamo Community Radio Sammelan, seven Community Radio Sammelan bo city o hwnkhe New Delhi, friends song. Chini 148 tabuk. Which stadium will soon be renamed as Arun Jaitley Stadium? Bo stadium no tabuk Arun Jaitley Stadium hwnwi nai bumung swlaina naikha hwnkhe, friends song, Firoz Shah Kotla Stadium. Tamo Firoz Shah Kotla Stadium. Chini next tongo, friends song, naidi, 149. Which company announced the launch of a military veterans, tamo military veterans employment program? Tamo military veterans employment program. Which company announced at the launch? Launch khaina bagwi announce khaikha. Hwnkhe sabo Amazon India, friends song. Chini next 150, name the president of the Republic of Zambia. Zambia ni Republic go, Republic o name the president, bo president who visited India recently. Bo India o visit khaipainai hinkhe sabo bo jagani Zambia ni president Edgar Chagwa Lungu, Chagwa Lungu, friends song, Zambia ni president. Sabo bai, friends song, Ramnath Kovind bai gurinai. Chini next 151, who launched Heritage Postal Stamp? Sabo launch khaikha Heritage Postal Stamp, Bandra Station, Bandra Station on the completion 150 year of the railway station, 150 year ni railway station wngmani o sabo launch khaikha postal stamp, Heritage Postal Stamp Bandra Station o hwnkhe Shahrukh Khan, friends song, Shahrukh Khan. 152 tabuk, which state top the National Health Mission ranking? National Health Mission ranking ni bo state top khaikha hwnkhe Rajasthan, friends song. Oboni chwng koyekbar no bini topic no twi nailaikha. Di friends song, chwng tini chini o jaga o 152 jora no tongnai, friends song, je chwng oboni yagulo tamo naini next, friends song, ang koyekta sanai nongno. Naidi, chini tabuk tongo scheme, 2019-20 budget. 2019-20 budget o koyekta scheme launch khaijaka. O scheme launch rokni bisingo norok tamo tamo omo twinai norok ma porinai, jesa khe phano must be o jagani bisingo phainai no phainai, friends song. One Nation, One Ration Card. One Nation, One Ration Card. Friends song, o One Nation, One Ration Card ni no norok Google o thangwi hai khe YouTube o thangwi norok search khlai pura bini details naidi. Tamo tamo buphuru launch khaikha, bo maso launch khaikha, bo year launch khaikha, ba sabo launch khaikha, ba obo tamoni bini object tamo, bini objective tamo, ba bini target tamo, oborok norok pura details porina di, friends song. Hingke o jaga o question swnamwi kaisa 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 khe rwkha hingke onek question simi se bangwi thanai, friends song. Aboni bagwi nongno ang o One Nation, One Ration Card hwnmani no norok direct thangwi naitugwi search khlai di, friends song. Chwng answer tikhlai tikhlai question swnam swnamwi porlaini khe chini onek somoi thanai, somoi kwrwi kha chini, friends song. Chini next tongo Pradhan Mantri Kisan Urja Suraksha. O scheme no bo norok haikhe no togwi naidi, friends song. Chini next tongo Pradhan Mantri Laghu Byapari Maandhan Yojana. Ombo togwi naidi, friends song, manai bini full details. Aphuru 4 number tongo Nal Se Jal, Nal Se Jal. Friends song, o scheme bo norok nai naidi, hai hai bini sombonde. Arpore 5 number tongo Jal Shakti Abhiyan. Jal Shakti Abhiyan, JSA. Obono bo, friends song, o project scheme no bo norok nai naidi. Aphuru chini 6 number tongo Pradhan Mantri Samman Nidhi. Pradhan Mantri Samman Nidhi o yojana ba o scheme no norok naitugwi ba search khlainai norok swrwngdi, friends song. Apore next scheme tongo Rashtriya Kamdhenu Ayog. Tamo Rashtriya Kamdhenu Ayog. Obono bo norok search khlai naidi, friends song, bini sombonde swrwngdi kaham khe pura details babe. Apore chini next tongo 8 number o Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan Yojana. Next chini tamo tong Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan Yojana. Same to same naidi, friends song, bini sombonde pura no. Apore 9 number o tongo tamo interest subvention scheme. Tamo interest subvention scheme hinwi tongo. Oboni sombonde pordi, friends song. Chini 10 number tongo, friends song, tamo naidi. PM Modi with Bear Grylls. PM Modi with Bear Grylls, borok Man vs Wild o je recording khai rwkha ba khai rwkha a sombonde motamuti norok net o jesa phano search khlai Google o ba YouTube search khlai manai bini sombonde joto topic, tamo wngkha bini aborokno kisa porinani, friends song, o jagani jesa phano phaina chance tongo. Hingke tei kaisa, friends song, or last tongo 11 number, Rukhia Power Plant Project, Rukhia Power Plant Project of Tripura. Tripura ni kaisa Rukhia Power Plant Project hinwi tongo. Oboni twibo kisa current affair phaina chance tongo, friends song, chini Tripura ni obo jehetu. Hingke obono twibo norok kisa porinaidi, net o thangkhe jesa khe phano mano, norok obtwi hinwi search khaidi, tei kunu sinna nangya, hingke mannai, friends song. Hingke chini tabuk duijon MP ni bumung tamo, omo norok narwkdi, friends song. Friends song, norokno ang je bwskango Current Affair of India ni PDF rwna hwnmani norok jesa khe manai, friends song, Current Affair of India ni chini June ni simi June ni simi August. O August o 3 mas ni nokno full rwnai norok prai 1000 moton tongo o jaga question. Ek dino no prai 10 theke 15 ta khlai tongo friends song. Hingke norok omo nokno ang rwnai 1 tarik ba 2 tarik ni dino no ang nokno rwnai. Hingke friends song, hingke ar tai chwng bwskango chini ongko je koyekta bad baki topic tongkho, obono chwng complete khailainai. Arpore chwng je chini GK ni tai tinta topic, MGNREGA, PMAYG, NRLM ni je chwng joto topic rokno chwng nailaikha ba upload khailaikha, abono porimani yagulo chwng tabuk bomtwi bomtwi khe question phaiman, bomtwi bomtwi question phainai, bomtwi khe phainai, aborokno chwng video rwlainai friends song. Hingke chwng current affair o chwng tai thanglailiya friends song. Ang nokno PDF rwnai, 1 tarik ba 2 tarik ni dino, je kaisa ni dino norok manai jeske phano friends song, ta wanadi. Hingke tini bagwi aswkno haino hai nokno hambai ma yaphar phiro.